So the case of the missing president, part 2. Julo magamba kuti nkhani ya business ya Malawi is being affected. The economy right now, we have an economic crisis. So the economy is being affected because the president is missing. Now, why is the president missing? And hakudziwa president wadwalika mwina alinaye kuchipatala. Let us pray for our leader. But I believe kuti chifukwa chota kubisa matendawa, chifukwa chota kubisa kumene kuli president, zapanga create a governance crisis, zapanga create a leadership crisis. But this leadership crisis is deliberate. Why is it deliberate? Because there is a governing council, an illegal gathering of criminals. Mumenemo muli Rosa Fachi, Rosa Mbilizi, amatero anthu ena alini maina awiri, Rosa Fachi or Rosa Mbilizi. Muli Chisale, muli Mwanamveka, muli George Chaponda, and a bunch of other people. But let us focus on two people, Chisale and Rosa Mbilizi. Then tizabwera pa Joseph Mwanamveka. Chisale is being used ngati munthu amene amamteteza president. Na yenso ndi MP akugwira ntchito ziwiri. Akugwira ntchito ngati ADC wa president, akugwira and ntchito yomuteteza president imafunika ipite to the military. That's why amamuti Commander-in-Chief of the Malawi Force. But Chisale is making it hard for the ADC, the aide-de-camp president, who is a military attached to the State House to protect the president. Amene wa ame bwana ojama kagu mbuyo kwa president uja panopa sakudziwa soda president alikuti. Akudi namba ya president alibe. Akafuna kuyamfuna nanda president, to protect the president he has to seek permission or access kujokera kwa SPC amene ali Saidi. Ne zafika pokuti akumbisa president even from his own protection system. So pamene pa Malawi ndo amene mumafunikano muyambe kuzindikira kuti pabwera leadership crisis. Now, ngati ayamba kubisa president from even the ADC, ndekuti a vice president iso akuwalepheretsa kugwira ntchito yawo bwinobwino, because it is at this point imene vice president amafunikano azipanga preside over cabinet to continue with fixing the economy imene yaonongeka yapwasulidwa ndi umbavu amene wachitika ku Malawi. Pakali pano, as we are talking, Chisale cannot talk about economy because he's sanapile ku school. Some of them understand what economics is, doesn't even understand financial competency. Ye uja ma business ake ndoti abendrama za boma, akagule magali moto, boma lina likabwera limulande magali moto aja, chifukwa sana alipire nsonko, azaloweso mboma, abeso magali moto, nde kuganiza kwa anthu amene sanapite ku school. Amagula magali moto, mwakuba, wosalipira misonko, that's Ajina Chisale. Now, let's go to Rosa Fachi. Rosa Fachi, ndizimaye kuja kuti na yeso wakuba wambiri. Family ya kwao yose ndanthu wakuba. Alindi brother wake amamuti Rozani. Amene yonso ndi munthu amene ali chimbalangondo pataona, amene amalanda manyumba anthu amapereka ndiwakatapira. Nde yeuja ndi mchemwali wake akubera so Malawi. Ngezafika paja kuopsa pokuti ineyo ndikuyankhula chifukwa chokuti zikupanga affect anthu a business ya legit. Zikutipanga affect. President Sangamasowe chifukwa chokuti kagulu ka anthu osaphunzira opanda nzeru, because utokandi degree koma ngati ulibe knowledge of governance, amanena kuti this is a Machiavellian philosophy. Amanena kuti a soldier without political knowledge or political education is a potential criminal. Okay? Amene munaphunzira philosophy, you understand that statement. A soldier, it's Marxism.
A soldier without political knowledge or education is a potential criminal. Chisale is a criminal. Rosa Fachi, amene amapangidwa protect or has been brought into the fora by Ayina Chisale, is the one that is stealing a lot. She has amassed so much money. Damene Kangati is the leader of this governing council. Joseph Mwanamveka is a failed financial minister, economic minister watu. Amene tumbalandra zatu lili mmanja mwake. Amene yu akukanika kuendesa dziko, akukanika kuendesa kubweresa mapolicies okwanira oti angate kutukula dziko. Taganizani pakali panopa, as I am talking to you, the Reserve Bank of Malawi yayamba kugulitsa gold de watu ndicho linga yota apeze ndrama akagule fuel. Now Malawi mukazafika point yokuti boma lanu layamba kulowa kuma reserves kumagulitsa gold ndicho linga yota agule fuel kuti mukhale ndi fuel kwa mapumps kwa matanki muzangodza zoti economy yapoira, it has collapsed. Ndepano pa economy ya Malawi yapanga collapse. Ayina Mwanamveka apanga deplete ndrama zonse zimene madona community akhala kupereka ku Malawi zatengedwa kubedwa. Ndrama zija zinapangidwa frozen ndi pension fund zija zabedwa. That is why Zimayi uja anachotsa ntchito. So mukati muonetsetse china chonse chimene chikuchitika panopa chikupanga point to this governing council, because aona kuti President Peter Mutharika ndifaka kumbisa. President Peter Mutharika wadwalika kwambiri. Now because of that, sakufuna kuti Jenasa apange take over, because Jenasa akapanga take over zibweretsa discipline mu government. Jenasa ndi how to put amadana ndi corruption. So if Jenasa takes over, zipanga kuti kukhale system yoyenda, a functional system. De iwo asakufuna kuti kukhale Jenasa akuopa zimene zonse. Nde akupitiriza kuba nde alowa ku Reserve Bank kuyamba kugulitsa golide ndicho linga kuti agule fuel zizioneka ngati kuti Mwanamveka kugwira ntchito yake koma ntchito yankanika ya finance minister. Pakali panopa inflation ya Malawi, the West we have, achina chakwera chamba kuoneka ngati madolo, because these people sakutha kuyendesa dziko. Because of that, they are trying to protect themselves. That is why sakumlola Jenasa to have access to the president, because Jenasa mafunika kuti pakali panopa she must take over ayambe kuyendesa dziko lino bwino while our president atali kuchipatala. I mean, aliyense amadwale sikuti munthu ngamakwiye kuti president wako wadwala, no. Plus ndi munthu wankulu ngati wafika point imeneyo amafunika kuti apite kuchipatala kuja apange concentrate on getting better, uku wa Jenasa akumuthandiza kuyendesa dziko. Ndi zimene zimafunika ziziyendera. Koma ayina Rosa Fachi, ayina Mwanamveka, ayina Chisale, ayina Gertrude akana zimene. Ngati kuti Malawi chonsecho Amalawi anavota ticket ya Peter Mutharika ndi Jenasa. Sana vote ticket ya Peter Mutharika ndi Gertrude, kapena ticket ya Peter Mutharika ndi Chisale, kapena Peter Mutharika ndi Rosa Fachi, Mwanamveka. Anthu awa, they are appointed officials. Jenasa is not an appointed, is an elected official, elected by the ticket, by the Malawians. Mandate ya Malawi is transferable from the president to the vice president. Ndia Malawi ndikufusena. Bwanji simukuonesa anga mkwiyo wokuti ma civil societies, media, Daily Times, Nation, Zodiac, all of you guys, why are you not covering Mapanga create media blackout on the absence of the president and the effect it has on the economy? Why? Kapena tineona nuso mapangidwa capture, because it's affecting us and our business. Alliance our businesses kupanga affect. Can we start thinking? Jenasa is there. Come on, guys. It's our country.